Kia noho tonu ki Te Tai Tokerau, koia te rohe kei reira nei te mahi a te Māori e noho ana. Engari nā te kaha o te horapatanga o te Karaitianatanga ki roto i Te Tai Tokerau, he ruarua noa iho ngā whare whakairo o te rohe. E hiahia ana te iwi o Ngāti Tautahi kia rerekē tēnei āhuatanga, ā, kua tīmata rātou ki te whakahaere akomanga whakairo kia ora anō ai tēnei toi o tua whakarere ki waenganui ngā hapori. Hei tā Hārata Brown, kua kuhu te iwi nei ki te kura o Kaikohe ki te whakatō i te kākano o te whakairo ki waenganui i ngā tauira o te kura, arā ki waenganui i ngā mātanga whakairo o āpōpō. Kia tahuri ake tātou. E tuki ana te kuru ki te whao. Like the music to my ears when when you hear heaps of banging yeah that sounds good as. Me whakarongo ana i te oro o te tuki e pātukituki ana ō mātou nei whao. Ko tētahi o ngā whakarei e mahitia ai e rātou i te ata nei, ko te taratara-a-kai. Ā, nā ngā akonga kura takawaenga tonu ngā kuru i waihanga. Ā, ka taea e te Kura Takawaenga ki Matapā, tētahi o ngā maunga whakahī i roto i Mataraoa, ki roto i te iringa, ā, kei reira ko, ko tapahia ētahi o ngā rākau o Tāne, kia mahitia ō rātou nei kuru. Okay, this all started from um, term one, we asked the boys what they wanted to do, what they wanted to learn, and this is what they came up, they wanted to do carving. Nāwai, nāwai ka toro atu te kura Takawaenga o te kaikohekohe ki te hapū o Ngāti Tautahi, ā, ko ētahi o ngā akoranga ka tau ki te wao kū nei i waho mai o te kura. Tēnei whare, he kura whakairo ki Matapā. Hara kē mō tātou ngā pakeke, engari te mea nui mō tātou nei tamariki ki ngā kura, ki ngā hapū. Ā, ko te pae tawhiti tonu he whakatupu i ngā pukenga nei i waenganui i te iwi. Kia whakahoki te iriiritanga o ngā whakairo ki ngā marae, ā, ki ngā tāone raini, ā, kia whakaatu tō mātou nei hītori, i roto i tēnei āhuatanga o te whakairo. Ā, he kaupapa e titi ana ki te ngākau o ngā ringa whao e pihi ake nei. I hope to achieve that I come a master. Just like like doing footy patterns and all that um like the matuas teach me how to carve and all that. Āe marika he tikanga tuku iho hei whakarauora i tēnei taonga nō tuawhakarere arā, te whakairo. Hārata Brown, Te Karere.